Beint millilandaflug til Akureyrar er risastórt mál fyrir okkur og fyrir þetta samfélag hér, bæði fyrir vinnustaðinn minn, Járnböðinn, og bara fyrir samfélagið heildsinni, vegna þess að við eigum inni svo ofboðslega marga möguleika í ferðaþjónustu, sérstaklega kannski við vetratíman eins og EasyJet að fljúga núna. Við höfum nú þegar farið að skoða aðeins, tala við gestin okkar, spyrja hvaðan koma og við sjáum gesti sem að koma með EasyJet og það bara virkilega það gleður okkur svo mikið vegna þess að við sjáum að þetta virkar og við eigum svo mikið inni á þessu flugi, í þessu flugi. Við erum með allar þessar ferðir, snjósleða, gönguskíða, snjóþrúgu, hundasleða, bara hérna Superjeep og Járnböðinn. Þú veist, þetta er frábær vetrarafræðing sem að er vannýtt. Við getum boðið svo ofboðslega mikið fyrir ferðamenn sem ferðast hingað á veturna og við sjáum það bara. Þegar ferðamenn kominga, þeir eru alveg yfir sig ánægðir. Þeim finnst ekkert verra að koma hér sko í 15 stiga frosti og fara í lónið heldur en að koma hérna að sumri til í júlí sko. Þeim finnst það bara meira sérstakt að koma hérna á veturna og sjá norðurljósin. Við höfum verið að undirbúa okkur fyrir aukið millilandaflug í rauninni kannski með aukinni markaðsetningu á þessa sem sagt til þessara landa sem við vitum að vera að fljúga til. Við höfum séð að skila árangri, þannig að það er svona aðal áherslan sem við erum að leggja á núna. Það er þessi markaðsetning á þessi völdu svæði. Ég í ferðaþjónustu vegna þess að ég hef haft áhuga á því bara frá því ég hætti þessi fjósaverkunum heima hjá mér og fór ég yfir í ferðaþjónustuna þegar maður var táningur. Og finnst það mjög skemmtilegt, finnst gaman að geta sýnt útlendingum fína og fallega landið okkar. Og það náttúrulega frábært að geta unnið við það sem mann langar til að vinna við í sveitarfélaginu eða á svæðinu sem mann langar til að búa. Járnböðinn er mjög dugleg við að styrkja alls konar viðburði og félög hérna í sveitinni. Til dæmis má nefna Mývatnsmaraþon, það má nefna jólasveinin okkar í Dimmuborgum. Við styrkjum íþróttafélagið og íþróttafélögin á svæðinu, stórsvæðinu, skóla, bara alls konar. Við getum alveg farið inn í bingovinninga og allt svona, en við erum mjög samfélagslega miðuð og við viljum styrkja og gefa af okkur til samfélagsins. Af því að ef það er ekki samfélag, þá erum við ekki hér.